Fuloni Model Hospital Ahem Kim Bomlong EM Khonsing Rongpi Kahum Ridam Habit Ainar Kulat Tong Pun Pun Tong Rai Rai Anpin Nakoi Tiswarong Sub Center Kelangle Ajok Ingna Mandet Anpin Nelly Beta Tanbang Sondro Sing Longpi Aprangsi Biswanath Karbi Live Kelang Ver Kaching Honara Donafan Kardom Nang Pajereklo Tanda Pini Arsik Jelapan Soda Berta Nonaton Panajikta Pini Kachengsi Arsik Jelapan Soda Berta Puhenlo Karbi Long along Ri Fuloni Hawar Araratum Joy Kepen Se Kachilang Longji Apan Pura Fuloni Model Hospital Kiki Masai Klempon Bomlo Okpran Henlo Ketenai Ikia Dadlo Okpran lem me pun me et pulotai ajat asaita klemunji bonta okpran lem me mate keso le kacholong pulote ketedung akatikuk dokokji lasi karbi anglong along ri puloni ahawar araratum joy ke pen keso kachilang longji aphanpura puloni model hospital kimpon bomlo lasi pini jakhong ni pai kre troxi bhomtiani Fuloni Model Hospital ki kim asai prabjin pen ke petangji aphanpura Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi ahin pen adim an humri damsi kelangchari asai kedengpon Karbi Anglong Fuloni pen orun ingti katha report Biswanath Karbi Live Pinyaduntu arsik jitla pen soda berta arjikta lakha inkoira phon nilip MSC constituency ke parlo na horsola arongalong habit engna rongana tu ke bang pen Kulatihum tongkang pun ajok penang an hormu hortar kana hok dokoklo Lakha inkoira phon nilip MSC constituency ke parlo ang bong kai ke amat habit aingnar pen kisung ke phonang ver arong plote nahor sola ta eronglo kiram tang aningkan ko an pen lone labangso akiduk kisung non anta chechak nang bomla Karbi Anglong Autonomous Council lapen Forest Department pen sita labangso akisung pen raraphan kape jogja sai non puarni anta kereng pon theklong lelang Pini jakhong ni paikre troxi bhomti arni anerlo porphai isiapor akai robin teron akulat sitame ingnam aingnar keteng kheng pen ajok hormu hortar nahok dolo kulat ahempu perangke apha nangpachini dun atenke suri enkoi sose anam ke do ahormu nahok ponlo pusit than pachini pon Asi Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang lapen Forest AEM lapen anparta local MSC akehai atumaphan cherok tok araratum pen kachuni pon ke lapu hello Habit aingnar pen kaike amat ke jok wan pen raratum ke do ke thaglong ji aphan ingtim lim apaisong ason donangji lapen department pen kaike ke ton kelang pon peduji aphan choningri padopon ne por phaisi solam di nangli la dokan na hormu ko an lukson igla lukson mane an lukson vet kita kuno turing ko idak hormu lukson la brief win in hall la nangli men kupik do ne ruby teron di abang song nar kona pensi ke bang iglo song nar la ali suding si bang ali suding na lang lo masih ne tum tu vida guru dalo mana tu em nang perai kai do la so dokan ajo do manang litu kai je do satu bang guru da tu do kuson ni tu ma kisung do kok hai la di cerol Nilip Karbi Anglong Koilamati pen Khonphangcho report Biswanath Karbi Live Piniaduntu arsik jita pen soda karbirta non putot angton pen arjikta Kingkim rong pia rong pen chiring kia rong korkan thiso alangroi dolong kikim asai kesai oyajok longle kangrai ahir engtangrak anpin Contractor Bijoy Das ahin pen kiram tang ningkan surihnira engkoi aningkan korkan thiso alangroi along dolong kikim asai kimponlo Bonta non barla por arve kejang ajoine arve amu anta archak unedet adolong ke korkan thiso adolong ta elonglo Harag rong therok araratum akar I pachun pame medatlo pusi contractor Bijoy Das aphan hadak araratum ar bokponlo Lasi prabjin pen pini pen ap angbong pen laso adolong along le kangrai lap along uthor sai nang cheklem pon nang po jongsin nang cheklem kle plote rong therok araratum thurpak pen ahir dojor pen
কন্ট্রাক্টর বিজয় দাস আফান ইংসাই পঞ্জি পুটা আনিং কে কাং আনিং কে পংপেন হাদা কারারা তুম ফেরাং কে আফান নাং পাচিনি দুন Karbi Anglong Autonomous Council pen lahai atowar adolong aparman akuti kuti atangka padam pen ali pawedat asonsi mandat binonglo pusi hadagarara tum pen puthot pachini pontu lasi prabjin pen longle nangke thok serak ji apansi hadagarara tum choniri pontu Karbi Anglong samilang so pen long bamon ingti report Biswanath Karbi live Pinyadun to asik jita pen sodaga betan non puthot angton pen arjita Lakhain koira phone nilip MSC constituency ke parlo borlangson na koi tiso arong along se ka chelang ahem mate sub center kelangle ajok ingnam pamandet anpin Eram tang kachari boma sarkar ahurchi rara phan nangpilo bonta kelang ke pankre ajok non puar ni anta se ka chelang ji aphan adim aklong awi lapen choki hola block hospital along ans ke dam ji puta heloving khangjang mate engkoi ra 4 kilometer an dolang ke dam ji aphan bonta towar ta memedet ajok sir hadak araratum kisung thedunglo Lasi borlangso araratum non kechari pon bom asorkar afansi towar cholang pronglo mate local MSC Povitro rong PCM Tuliram rong hang MP Horen Singh Be MLA Dr Numol Momin Karbi Anglong Autonomous Council kachari atumaphan choningrilo bangso se kachelangji ahem sub center prabjin pen nangkelangji afansi borlangso arat atum do an me kribu pen choningripon tapenangli tum dak borlangso na koitu so arong along nangke humri ponili tum aprang sinangli tum fan suri ningkang sam kardom pajol athema pini nangli tum kebang ke hok pedlo lake nile tum non nangli tum da thekpon long lo jitu je labangso sub center lake aprang congress sarkar hut pensi klengdun engti MLA ke chubom hut pensi alang litum laso sub center nang pilop bon sitami non BJP sarkar sitami dak MLA Dr Numol Mumin Batai hini apong ke chok MLA kilik haidet pen office tami pini arnian tami labangso sub center nili tumhan nangranji aphan nili tumhan thangnat abar saita vela lapen ni chuning ring tungje non 2021 ange team Karbi Anglong CM lapen EM lapen MEC hoi pen tami nili tumhan labangso borangso a sub center aphan prabjin pen pa granji phansi nili tim Karbi Anglong phandame chuning rilo lapen nili tumalong kisung dopik la so sub center jong la so sub center nili tum hanang pipedet pen jong nili tum kisu ki un esi tamela bangso koson la ki un e pen hospital ni tum PSC pene block long stamin nili tum chipon po tuwar bank pen Thilot stado lapenile tum kichi ponang barikhaut ke lang ben si chiponang athema road transportation ave lasinile tum la bangso pen fan kim ben sinile tum pon potowar beng fan accident pon po kipine pen lason kisu atum komjuri po tuwar beng thilot tanile tum chitong pon u lapen hopu pen kewang sitaminile tum fan ta chipar dolong ta ave lapen nile tum la so kewang bom husda me puri chit po ansi nile tum rambeng ramphan dokok ti lapen nile tum hopu pen ta me ki chitang ar pum ta me nile tum ju e pen ta me na char chong pon si nile tum chiwan wan lan lo hok pen nile tum bolang so rat pen ta me news fast apherang ke tum hada chuni rilo lapen ansu se nile tum afan team Karbi Anglong si ta me nile tum phanang ke lang poni phansi chuni ri parlo kardom nili lamthe kin suntar phan nangke pang thai ji tapena peklari phan alam the ke anutin ta wang piglo stami pini ani laso ke paklar ji phan ke pang thai phan ke anutin ta wang bang avela laso ke pang thai phan ala alam the ke anutin ta wang party tin ta wang piglo lapen ala sub center nang en piglo stami pini ani laso sub center phan ke pang thai ji paklari phan akomuti ke pini ani ta wang bang avela apan velo Karbi Anglong Choki Holapen O'Nilson Rongpha report Biswanath Karbi live Tade pini prime time abirta laan si kangton iglo Kado we phanta kurbang thulapen do me thagme